Gol pertama saya di Serie A seperti mimpi. Saya masuk ke lapangan saat Sampdoria tertinggal 0-1 dari Roma. Saya mencetak 2 gol dan kami akhirnya menang 4-1. Rasanya seperti terbang ke awan. Malam itu saya tidak bisa memejamkan mata, kata Vincenzo Montella ketika kedua tangan direntangkan sambil berlari laksana pesawat terbang. Ya, selebrasi gol yang selain terpicu oleh gol pertamanya di Serie A, Montella memang terobsesi pada pesawat terbang. Kehidupan pribadinya digambarkan sebagai tangga masuk pesawat, karir masa lalunya dilambangkan sebagai badan pesawat, dan AS Roma diibaratkan sebagai sayap yang membawanya terbang tinggi.